Ni Marni seore sebagai isteri daripado wok yoh dok keno azab lagi jame ca, jame telago. Oleh kejek ni Rajo Gasi kito kerak dulu cerito, letok dulu bagi di sini, ilang dulu royak tah nok mulo tar sebab. Letok dulu di situ tepak mano yo buleh nok timbul. Timbullah jugo lalu ni dari laut luas, lino nge Bali Pusat Taksik Pauh Janji, yo digelar kato kerajae Rajo Nago dek kak yo berketapok dari tengoh laut luas lino nge Bali. Apolah balo denge jung ketako doh hari ni ketik gigik nge mengisah habis kenak daripado seno seni pakso lagi. Anok ken jugo lalu setiak daripado anok ken sisi. Bangkali ado doh anok cucu aku susoh payoh ore keno azab sekso dari atah. Anok ken bumi reme serahan tanoh yo rato-rato, baiklah aku nok keluar daripado berikak tapo aku nok ngomok ken lika. Mengenojo naik dari segi laut pata, semile pasir putih, anok gu yang mudo-mudo berjemo cari ore azab sekso susoh payoh. Anok ken jugo nyanyo uleh daripado anok ken ore rama hari baik beri sapa mengolo pulo. Anok ken serito mengomok ken lika naik daripado segi laut pata semile pasir putih, anok gu yang mudo-mudo, ha, yo. Lah, ibu gapo pulok mari sabik kato, nasib ni tok baik, tubuh tok beruntung, bade tok tuok betul-betul. Sekak abe yo, yo jugo lalu hari ni tinggal gi nego tok kelik. Tinggal daripado kapung tepak, jugo lalu hari ni hino keji daripado ore denge sebab lekak ute tergadak. Marinyo azab sekso oleh kerajae Rajo Gasi di sini. Ni datengnyo mari pulok seekor daripado anok ken jugo lalu ula gapo berjembo masuk samo denge ni, jangelah. Jugo lalu hari ni keno deki dah tadi gini sore mitok baba. Jugo lalu hari ni denge kerano mano ambo sak ni tok ore keno azab sekso daripado ore baik cucu. Jange ditakutlah cucu denge sebab nenek mari hari ni buke kato mari untuk daripado gigik buat nyanyoi daripado cucu menyakit ti tubuh bade tidok. Lepah. Nenek mari supayo mano dok berikak tapo dari anok ken Pusat Taksik Pauh Janji yang digelar kato anok kerajae Rajo Nago Siro Boro. Apabilo nok berikak siapo yang tiado dapat, ketik gigik nge mengisah habis kenak daripado seno sendi pakso telingo daging. Sekenak daripado anok ken sisik kulik. Lalu tu nenek berjembo cari ore susoh payoh. Agoknyo ado doh ore keno azab sekso, nenek mari berjupolah jugo lalu telingo mek di sini tepak nenek nok tulung batu mengenulung di atah diri. Oh, nenek nok mari tulung, nok mari tulung. Apo sebab yo jugo lalu hari ni kesusohan di atah diri cucunyo? Tok susoh denge jale ni mano, turut cari tok laki beyoh ambo gini gak, anok ken nego gitu, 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 nenek. Oh. Anok ken cucu ni keno gada, keno gada. Bah, pah dah apabilo keno gada, sak ni tinggi bowok daripado ore pege gada dok kepik nok ambik duit. Cucu nok bagi tok leh jugo lalu hari ni duit dio lalu tu nyamak lah. Tak ado upayo lah keno turut gi cari beyoh baso dio jugo lalu hari ni nenek. Nok gi bayar, anok ken jugo lalu hari ni mek tak ado sepitih walau kato 1 sen pun tak ado pege duit wi ke beyoh dio wak modal nego. Pado cucu sak ni tu mari di sini, mari di sini nge kerano igak daripado Rajo Gasi dio kepik indik anok ken jugo lalu dok tindih. Kepik tue nok buat daripado anok isteri dio. Rajo Gasi sak ni tu nok ambik mek buat daripado anok bini dio. Ambik ambo buat anok bini dio, ambo tok sanggup kerano tok laki dok ado. Bah, lalu tu dio sak ni tu mak azab sekso lah, tubuh bade mek sore ikak tambak jambe ca jambe telago. Selagi tok sanggup jadi anok isteri dio, dio tok relo anok ken lepah bebah di atah diri ambo. Make jare-jare sekali jugo lalu hari ni sekadar kato nasi basi, bare bendo hok lebih demo sabik kato. Hari ni cucu jange rusak using menangguh rimai wale di hati mek, nenek mari nok tulung batu menulung cucu. Denge sebab mano jugo lalu hari ni nenek nok bagilah hikmat te bersamo tu denge cucu. Nenek nok bagi hikmat te, bagi hikmat te. Serito nenek tahu doh kerajaan Rajo Gasi dio ado anok perempue sore jugo lalu hari ni. Pakuh doh teringat umur. Nenek nok masuk yo jugo lalu gi gigit anok dio besar, anok keno biar selok serito keno pasal. Dio apabilo keno daripado biso nenek, nescayo tak ado lagi bomo baik, walau kato tabik molek setaro mano pun tak dapat lah nok pulih batu menulung jugo lalu hari ni untuk berobat daripado anok dio beri sembuh sedio kalo. Selain-lain daripado geligo nenek ni lah jugo lalu hari ni kalu buleh menyembuhke jugo lalu hari ni apabilo keno daripado biso nenek. Pak, nenek nok berilah geligo nenek kepado mek. Apabilo dio cari tok bomo, habih tok bomo, tak dok ore buleh berubat, mesti dio keno mari anok kan jugo lalu cari mek. Mek keno sanggup gi berubat, tapi buat janji denge dio kalu berubat sembuh hinggo anok perempue dio daripado anok kan jugo lalu penyakit daripado ketik di nenek. Cucu keno mitok wi dio tabar, cucu jadi rajo jugo lalu hari ni untuk balah di atah anok kan jugo lalu perbuate daripado Rajo Gasi mek dah. Oh, ni tiado mengapo lah jugo nenek. Asal ke nenek nok bantu menulung di atah diri mek, sepenuh di hati mek ucap terimo kasih, tak ado lagi balase untuk balah budi baso nenek. Baik. Kalu setaro tu sudoh pehe siap pese daripado anok kan jugo lalu nenek. Nenek nok kiok lah sebutir geligo bagi kepado cucu, ambik geligo ni simpe taruh, ingat biar baik yo jugo lalu hari ni cucu untuk berubat anok daripado kerajaan. Kehek lah pulok geligo serito nok kiok keluar lah jugo daripado mulut jadi gelare kato kerajaan Rajo Nago hari baik biar sapa hasto terkiok. Ambik simpe taruh beri duduk daripado tubuh cucu jange tinggal jugo lalu bendo ni. Kerajaan Rajo Gasi dio panda sangat buat azab sekso kepado ore. Satu hari jugo lalu hari ni dio keno mari untuk daripado bantu menulung di atah diri mek hari ni. Anok kan jugo lalu di jame ca, jame telago mek duduk, tetapi satu hari lagi atah lame bala jugo lalu hari ni kerisi takhto dio tepat mek nyato. Kalu gitu terimo kasih lah nenek. Nenek nok masuk gi gigit anok daripado kerajaan biar selok sepese. Cucu nati gi anok kan jugo lalu berubat sudoh. Pese umat nok siap jugo lalu hari ni soh ligoh kecek pan sepatoh kato rekah cerito kerak terlalu kan bari. Anok kan jugo menuju daripado tepat mano kerajaan Rajo Nago. Menujulah dari dale anjung serito anok-anok daripado kerajaan Rajo Gasi hari baik biar sapa mengomok lika serito menuju pulok ha. Hari ni baiklah jugo lalu. Apabilo selesai di waktu pagi, siapo dio pulok jadi gelare kato Ine Daye. Menujulah masuk untuk supayo akak teh seke make minum dari anok kerajaan, belum siapo dio tahu lagi kato anok kerajaan dio gigit daripado ula. Berlari-larilah jugo lalu hari ni Ine Daye menuju dari Mai! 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 Keno panggil tak muluk, Mai. Lah, cubo tengok, Mek Loh ni jadi gano ni jugo lalu hari ni puteri kerajaan. Cubo tengok terebek daroh sekenak daripado menyirak gigi, terebek daroh sekenak daripado bulu romo. Tego-tego tok muluk kerah kejung. Lah, Mai. Ape kato jadi gano, Mai? Jange kato mati lah, Mai. Oh. Rama yo dio. Gilo kito gi royak kerajaan jugo lalu hari ni. Kelepong lah anok kerajaan menuju daripado tepat mano yo jugo lalu hari ni bersamo denge ayoh dio antaro begitu. menyirak gigi terebek daroh sekenak daripado bulu romo jugok lalu selok seketo pase. Jadi kerano dage royak jugok lalu hari ni dage. Mai, menyauk lah jugok lalu ayoh dok panggil. Mai, gano jugok lalu. Selok pase doh anok kito ni Pak Cu cubo kelih. Anok kito jadi guano Mak Sabri. Ati demo terkejuk. Anok demo selok goh palo kito. Bepeluk lagu ni. Cubo tengok kerah kejong jugok lalu hari ni serupo selok tak selok. Serupo selok. Serupo selok. Tetakuk selok. Tulah selok keno kito tegor tak jawab, kito panggil tak nyauk. Tu Datuk Ning sepero turuk buak tu lagu. Sekak long ngan weh. Datuk Ning pun sepero ko. Ado selok nok mudo wae. Oh. Apo punoh dak ni? Oh, ore selok dio tak leh mulo. Oh, ore selok dio tak leh mulo. Nyo tarik panje gia dio. Nyo tak leh mulo. Ikuk ku gegaduh po mek mung curi neka mek ku tak tak. Oh, iyo. Hari ni dio jugok lalu selok. Jadi guano ini. Jadi guano daye. Soleh royak jugok tueku. Pagi ni dio jugok lalu hari ni ini siap lah tedenga bare make minum. Anok ke jugok lalu akak masuk dale tano date panggil-panggil tok nyauk, tegor-tegor tok jawab, kocok. Mato lagi pulok tok celek. Jange kato kenok sogo, tue namo. Kalu gitu gining lah jugok. Bekali ketik gigi denga menate biso doh kalu setaro ni. Cubo tengok kato Pak Cu lagu mano anok kito jadi. Cubo tengok ni kerah kejong ni. Ado ke tak ado? Ha, tu tak contoh. Ore tanyo mati ke hidup? Ha, dio pun tanyo ado tak ado. Tak ado, ado duk guling. Oh, duk lek belake tu, duk gari tebauk, tebauk. Ha, kalu tengok ni lah. Ha, jadi guano? Abang kali ketik ngan ula ni lah budak ni ni. Ketik di ula, ketik di ula. Ula berapo biso sangak ni? Ha. Ado song ni kato ketik ngan ula lidi. Tedung lia lah pintu. Ula tikuh ado biso. Apo ula apo? Tak tahu kato ula apo ni biso sangak ni. Ni takut nak keno nago boroh. Nago apo? Nago boroh. Ore kato nago boroh. Amah nak wak ngeno tahu tak kito juh temu. Ini kacang kepik nak wi bute. Tak kok bute pulah lah mano. Budak bunyi perai tu. No. Kalu kacang sumak ibu itu, budak bunyi lah tu. Hari ni dio jugok lalu Pak Cu. Ha. Pak Cu keno gi cari tok bomo lah jugok. Notis kelas kenak daripado Jabe Pak, Pegisipen Tigo Pauh Kudung Permate Jale, sapo dio bijaksano. Sapo dio ado ilmu baik, beso jadi tabik dio jugok lalu hari ni berusuh, beso jadi bomo berasa. Padoh mari berubak anok kito. Ha, tengok padoh mari berubak. Padoh mari berubak anok kito. Panggil bahaso Sia. Kalu bahaso Sia ikuk dio nok duit, kito nok wi duit, nok mah perok, kito nok wi mah perok. Kalu nok ngetoh negeri sebeloh lagi, kito nok bagi wi mengetoh jugok. Kalu keno lelaki belum ado anok isteri, belum ado anok bini, anok ke jugok lalu umur tak lakoh daripado 45, tak kure pado 18, kito nok akak teh kawin denga anok kito tak dok belanjo tanggo. Ha, kalu umur tak lakoh pado 45. Kalu umur tak lakoh pado 45. Pakai masa-masa boh ke kito lagi berubat hinggo. Nak gi ngata gi no, temu geliga baik keno. Pak Cu umur berapo? Ha, 54. Ah, lepah daripado sarak kito letok doh. Sekadar sekat 45, Pak Cu 54. Hai, ako tu lah, tapi dio tukar empat doh. 54 ngan 45. Tak ko tu lah. Tapi dio tulih ko limo dulu ngan ko empat dio. Hak tu dio tulih ko empat dulu, ko limo dio. Ore kato gi padoh tok bomo gi mulai. Ni mau wi mengumpah. Kelepong anok kito masuk dale anjung istano daye. Lah, baiklah jugok lalu hari ni. Gi lah mek loh kelepong. Wow, aku tarok lah yak wi mung lah podi besar tek muak puloh dudoh. Yak nyo dok bihiri lagi. Sudoh siap yo jugok lalu hari ni mu carilah jugok nasi-nasi basi lebih-lebih patak puyuk. Mugi yo jugok lalu hari ni bagi kepado ore yang mano dok keno inggak tambak daripado jame ca jame telago. Ade lah, ore mung lah tu. Ado keno tambak di jambe ca, jambe telago, aku gere lu. Kerajae nok ambik wak bini tokse, tenggok perase dio, terego maha. Padahal lagu tu lah. Ning bulehnyo mai duk tambak anok demo. Wak nyanyo ko ore, anok kito sendiri ketik nge ibu po tok tahu ni balase. Ore kato doh, wak baik buleh baik, wak jahak buleh jahak. Ning lah, ore takdok de nok akhirat lagi, tah dunio buleh mo balah doh. Mung tok sedap pandang mulok jugo lalu hari ni mek loh. Tak dok pandang mulok lah. Kalu ore royak tok reti. Bo lepah-lepah lah budok tu, aku ni kan kesiye tengok. Agak keno jamu nasi basi pos hati. Hari ni wak naik gi kelepong masuk Anjung Segetanu. Aku nok cari tok pomo perubak jugo lalu hari ni. Setiap daripado ado sakit mesti dio keno ado ubak. Ado ubak pun tok cemung deh. Pandai sangat wak nyanyo ore. Ore kato doh ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว. Wak molek buleh molek. Ha, wak huduh buleh huduh. Ni balase nok royak kato kito nok ado tue. Wow. Budok tu pulok kak, ai, berjuruh sengoti, ha. Demo mitok nok wak tok laki, tapi dio tok laki ado doh nok nikoh wak geno, buke dio duk lek doh demo, bini demo. Balik hak kito lah tok retinyo, dio kaco nok nikoh nge bini ore pasoh ke pege hukum syarak. Mung tok soro kecek banyok, jago diri mu biar baik-baik. Tok keno pedo jugo lalu hari ni 40 bujur, 40 lete aku katok gode jugo dah ye. Ha, tu takdok pasal doh lah. Mung tok soro jeling lah kat aku, mung tok soro perik mato lah Mak Sabri. Tu tahik mung. Alah, apo perasae kito nok perik mato dio, ibu masuk. Ha, hak ni budok curi perik. Takdok curi dok. Ibu masuk kau. Payah tengok napok kito perik mato, kato kito nok kenyuk kening dio. Mek loh tu jadi gitu. Papio nok datuk tu. Ha, keno kecing tika. Bebini nge dio, buleh mandi pagi sokmo. Buke tido nge bini dok, mandi junub dok. Apo? Bebasuh air kecing yo. Gilo jugo lalu hari ni tulung Pak Cu cari tok pomo. Padoh weh habih tok pomo mano sawo, tok pomo mano timbul. Tok pomo mano kedebe mari perubak anok kito. Cari tok pomo. Bepah kalu perubak hinggo. Nok duit kito nok wi duit, nok mah perok, nok wi mah perok. Kalu nok ken jugo lalu nok negeri, nok wi negeri. Kalu nok nikoh denge dio pun kito nok nikoh. Asal ko umur jange kure daripado 18, jange lakoh daripado 45. Gilo jugo lalu. Cari tok pomo buat dah. Ha, tu lah lagak main tu. Ni baiklah jugo lalu kelepok anu. Masuk lagi dale Anjung Segetanu. Lalu tu siapo dio, tok lain tok buke jugo lalu hari ni Pak Cu pun duo denge Mak Sabri. Masih menujulah jugo daratan Bandar Hulu Negeri cari. Anok ken jugo lalu tok pomo untuk perubak anok daripado kerajae gaduh lorak buku jale ni sena selalu peling. Ambik tu, kutik make tanoh gitulah pade denge mung sangat angin. Oh, perase dio tejangok saro mano kerajae mitok wak bini tokse. Belaki nge kerajae pun sedak duduk sikit. Supo aku gitu pun buleh dio semale ni. Tapi takdok roh ko dio mabuk. Bo yo mabuk mek kuat bini, pi kali tu lah yo kelik mam, mam, mam. Kito budok nge kamok dio nok mabuk pulok dok, mabuk semula pun tok napok doh kito. Hari ni yo jugo lalu ore duk buat gapo di istano rajo napok penuh-penuh. Pagi pete male jugo lalu hari ni hinggo sapa ke pagi pulok takdok tereti teradu, napok ore duk sapa. Mung tok soh nok ambik tahu lah ha, kerijo rajo. Oi, เรื่องเทวดามาไม่ต้องยุ่งหรอก Kerijo rajo mung tok dapak hambo abdi duk jame ca, jame telago. Wow, perase. Make nasi basi tu lah. Make gula hak tupoh tu. Tui, tui. Sampai kato. Ine, wak apo, Mek? Demo dok wak gapo, Ine, napok rama sangat bala rajo. Siak doh lah, Mek oh, sampai kato. Mek jange jujur, Mek oh, denge ikhlah kito niak baik. Mek tok soh pose. Sampai kato ore wak azab, ore wak sekso ko ore ambik Mek mari dok tambak di jambe telago. Satu hari dio keno sekso kelik, Mek oh. Lah ni kerajae tu make tok make, tido tok tido, piye tido takdok make, piye make takdok tido doh, Mek oh. Kerajae rajo gasi. Ha, lagu mano Ine, napok ore dok penuh-penuh tanyo, daye tu tok royak. Tok soh tanyo lah dio tu, berani. Oh. Nge kito takdok beso betul se nok royak wi. Perase dio tu. Tanyo kito ni, Mek, kito nok royak wi. Lagu mano Ine? Anok kerajae lah, Mek oh. Nyo ketik denge ibu po tok leh tahu, selok pase tubik daroh senak daripado bulu romo, tubik daroh senak daripado menyerak gigi. Padoh-padoh lah, tok bomo suruh mari perubak, mari sore kelik sajo, mari duo kelik sajo, berah kerah sak ni berapo ute kereto lori doh. Tok bomo pulok mari lapih baung-baung belako, ado mari pesen lupo tengah Mek oh, iling, iling, iling palo, boh pening tanyo tok tu, kalu kelik buleh duit kerah sajo yo. Hinggo doh. Gitu. Ha. Pah kalu baso ambo mitok jugok lalu hari ni nok cubo-cubo gi perobak tengok anok kerajae lah mano Ine. Lah, Mek ni pana jadi tok bomo, Mek. Buke pana, takdok bijok, tapi nok usaho sudi tengok, nok acu cubo tera. Wo, kalu lah tu berutung lah, Mek oh. Wi pade denge dulu dio sak ni duduk tambak. Mek dok hino ke Mek, tambak di jambe telago, wi make nasi basi. Kalu Mek buleh peregah ni berjayo ke Mek oh, semangak padi tempak Mek duduk. Wo, aku biaso diri bulu romo weh. Ai, biaso nok turun monye. Berkelih hinggo, Mek oh. Ai. Ha, keno setaro tu. Oh, buleh lepah angin kali, Mek oh. Berapo tahun doh takdok main. Hari ni buleh mari lepah angin beraso lego, Mek oh, sabik pun demo dok main sangak biaso penyakik angin. Angin ni jange, Mek oh, doh jadi sekok-sekok. Mek nok gi perubak. Ambo dok beraso nok cubo gi perubak tengok. Buleh, Mek. Nati lah kito nok naik wak sarak denge kerajae. Tapi kalu buleh perubak, kalu hinggo sungguh, Mek. Ha, sekali ni Mek keno letok sarak wi berak, Mek. Letok sarak wi berak mano? Demo nok beli. Ha, kito jua wi maha, Mek. Teko, demo tok soh pose. Tak apolah, ini caro sendiri. Setaro mano lalu? Kito jua wi maha. Ha, kalu perubak hinggo sungguh, Mek keno jadi rajo negeri dio. Oh, keno Mek ni jadi rajo negeri dio. Ha? Pah kalu tok siak, alah, tok soh pose lah, Mek. Dio dok azab sekso, dok hino keji kito lamo. Perkaro ni Mek tok soh pose, Mek. Ha, dok wi dio, Mek. Tak apolah. Ini caro segelak caro, Mek. Oh, ni nasi kutik-kutik make dulu. Boh le purung suk darah nak ina. Baso gilo tu cakak tabur bih. Gulo curoh tu atah tanoh ni pak nok sudu wak gino. Make lah, Mek oh. Ha, hari ni Mek make nasi basi, hari ni Mek make nasi, gulo perangak, nasi. Esok hari berkali, Mek make nasi hak kepalo nasi, Mek. Buke tu rayo. Make kepalo nasi. Tak apolah, Mek oh, oh, ku kato ramah belek-belek. Mek tok dio, Mek nok perubak sungguh, Mek. Ini lagi mitok di rajo. Ambo nok perubak sengoti, tapi nok cubo tengok sia tok sia tok leh tahu. Ning lah ore kecek takdok terjadi dulu pado Maho Kuaso. Ni dok kade-kade tok bomo tu mari jamin, jamin, jamin sia dok ali. Wo, buleh kok sore pun hok punoh. Ni lalu terbaik lah jugo. Bersyukurlah. Sapo dio tak lain anok kan jugo lalu tak buke Ine Tuo. Menujulah naik bersamo denge kerajae denge gaduh logak berjale ni lah jugo lalu ni. Oh, ya, ya. Ai timalah tima burung anok rajo turun ke tama. Timalah tima burung anok rajo turun ke tama. wak rupo. Bulanye cerah, cuaca putih. Ore begalo, ore begalo menyodok tebing. Ore begalo, ore begalo menyodok tebing. Bukelah mudoh bercerai kasih. Mujo gigi tok jatuh. Bukelah mudoh bercerai kasih. Semace daroh, semace daroh nok tingga daging. Semace daroh, semace daroh meningga daging. Naiklah rakek kayu. Naiklah rakek weh kayu nipah. Naiklah rakek weh kayu nipah. Patoh mengayoh, patoh mengayoh kayu keladi. Patoh mengayoh, patoh mengayoh bate keladi. Di maso susoh nok mitok tulong. Di maso susoh nok mitok tulong. Di maso sene, di maso sene make tok bagi. Di maso sene, di maso sene make tok bagi. Berbanyok lagi lah tu lah. Aduh, ramai weh. Hai, jatuh tinggi bulu romo tok habih. Apo namo bunyi galok sangak? Tok lain tok buke, kalu denga bunyi semace soro Mek Loh jugok lagi. Timolah timo burung, anok rajo turun ke tame. Timolah timo burung, anok rajo turun ke tame. Apo namo nyo dok galok? Oh, ore katok suko. Rak pulok bagi nok pecoh speaker. Amoh, nyo naik angin kong. Bute katik, dok katik, bunyi bera apo ore kecing tak ado uta tu perace nok menyanyi. Hai, kito buat takzim lah biaso seronok-seronok nok yak wi. Tak lagi aku sumak lalu beronok. Malah seronok. Kito duk serabuk dio duk menyanyi. Ha, serabuk lah demo, panda dio wak azab sekso wak nyanyi ore sangak. Tak kaba ni Datuk ni. Tu lah buleh nyo kito wak nyanyi kok ore. Mu tok soh kecek banyok, tak ado kecek banyok lah. Tengok tak lagi. Anok tadi tuanku ado sakik. Ketik di muko tu. Tak ado hinggo tok bomo ni nok kato ke berapo ore jugok lalu hari ni bile tok habih cupok mato jugok lalu melok. Ha, tu lah, panda sangak. Kito wak nyanyi kok ore ni duk tamak di jame ca, jame telago ni. Apo? Budok tu lah jenih. Ha, kalu keno kok ore lain. Bakali tok tanyo kaba doh nok wak geno. Dari tuanku tu wak nyanyi ke dio. Tapi budok ni kan berjuruh lah. Berjuruh geno. Ha, kito gi tu. Dio tanyo kato ore, dio wak po napok rama, rajo wak duri ke rajo wak bek woh. Dio nok menyanying kat aku, wak anok aku dok sakik. Dio tak tahu. Dio gamok tali tu aku nok wak pulok, habih kato ore dak ado อคติ, ore pikir molek pun jadi hudoh. Ore dak ado perasae cemburu lagu ning. Kito wak kok ning, dio mau pikir kok ning, wak kok ning, dio mau pikir kok ning. Hak ning ni tak jayo, habih kato mene Melayu ni. Kalu saloh kito nok tulung demo, pado demo maing, demo kato kito nok lebih wak nego dah demo. Saloh nok peripung wak jadi gelung, jadi geruk, ai tak leh dah. Ni sapa ke hak menaro, jang boh minyok kereto, cubo tengok mari, walau Covid tak Covid pun sapa. Date hadok dekak ni dale mukim tu lo janji doh tak mari. Wah, minggu dulu dio mari doh. Minggu dulu, minggu ni dio tak nok mari pulok. Tak maing doh pun pakak-pakak kecek. Weh, demo kena kato ni, weh, mene seni budayo tepak te kito. Suk tak dak roh, kito pakak-pakak sokong. Ni tak. Hidup gilo sekarang ni. Ni tak apolah, semasuk moleknyo kaki panjok pulok pun samo-samo gilo belako. Yo tepak dio beripung ore gilo, dio ore gilo pun sapa tak dak bereti tu, tak dak padoh pun, yo dok gilo jugok, yo mari. Apo dio? Bahai. Kepo mari nok gilo. Tekelik hari aku lain ngan senah tak yamin. Kak lain lagi aku takut long ngamok long yo bekelik bal. Ini doh bergaduh benamo. Pah lagu mano buleh mudok galok, mudok rama? Tak ado galok, tak ado rama lah. Budok tu, wak dio tahu kato kan, mak cik sakik, keno ketik di ibu po tak leh tahu. Kito royak dio, pah dio tanyo kato buleh dok kalu dio nok mitok masuk mari perebak. Sapo dio? Ore ado li tuan ku duk tamak jame Telago tu lah, budok Marni tu. Dio mitok nok mari perebak, dio mitok nok mari perebak. Lia akal le sabit kato. Malaysia nok gi harak tak leh. Apabilo kito lepah daripado dio, mesti dio lari jugo lalu hari ni. Ning lah perangai dio. Weh, nok perebak ore keno tak dok song. Nok jadi tok bomo keno budok tu. Wow, tak sekung langsung. Tak dok pakak sikik habuk. Mu tak diak lah, ha? Mu tu tengok ore tak kena deh. Aku ni kena ore. Budok tu senio, budok tu berjuru. Ha, baco bismillah, baco Fatihoh, budok ore nok wi sia, yo sia. Tak ado keno nati ado pakak, tak ado keno nati ado apo deh. Buat tengok di hospital, tak ado alat cucuk sere, sapa ke bergari cacing duk bucu mano, ado apo eko le perut. Tapi duk tolok mayat tubik karik-karik. Apo tengok tok bomo jame dulu agak sirih pine ngan air sejuk demo wak gi deremoh pulok tu, dak siuk duk sia belana. Jange lah harap kato kito lah buleh wi sia, jange kato kito buleh wi sakik. Dio duduk daripado ore buat siap doh ore satu punyo pasal. Wow, ore dio tak dok denga pegange ugamo, tak ngaji langsung buku tauhid lagu tu jadinyo. Oi, nok main roye ke nok buko ceramoh? Keno ceramoh, padoh Tok Yosu. Babo su bo buleh. Tak ado nok ceramoh, main roye pi wak doh menafaat ni penamo. Setiap daripado kito wak apo-apo ni wak doh pek doh. Ni lah tunjuk ke daripado ore dok royak. Ore wak siap doh nok gi sia ngan budok tu nok gi kato geno. Ore ni walau kato bomo sawo kedai be, taro mano biaso duk sia cupok mato, tapi mari perubak tak sia. Ore nok wi kito khabar kato kito tak ado doh tu. Perasae bago ke takabur besar diri duk peraso kato kito sendiri duk wak wi sia. Kato-kato demo wak wi tak sia tek sekali. Nok wi kena diri buke apo, nok wi kato ado ore jadi. Tok soh kecek banyok jugo lalu hari ni. Gi mek dio mari. Tapi aku royak doh, kalu perubak anok aku tak sia, hari ni aku pacong tekok bunuh. Sekali denga mung-mung jugo lalu hari ni mek loh. Ikut lah ha, nok kerak tekok apo kali buat aku jam. Lajok lah aku. Kipa perubak tak sia sungguh kah. Tapi ikut dio, aku jang relo untuk turun budok tu. Aku biaso ore beri budok tu, ore dio keno azab sekso, ore kato doh. Doa ore keno sekso lah yang teramat berkat yang diterimo oleh Maha Kuaso. Ikut dio, tak ado keno baco banyok. Ore hak keno wak nyanyo dak ore ni mitok ore mudoh bui. Tengok apo aku ni, demo duk hino. Dio kato gilo lah, dio kato main po tak peh rumoh. Jame dulu tak dok deh, turun dari mano, keno wak dok ore padoh unjuk sirih pine ni wak, panggung main dale basa le rumoh sendiri. Apo namo ore mene lepo lagu tu. Maning tu buleh make dak mesti. Habih kato buke dok ore, ha, buke di kito. Dio sudoh daripado ore satu, ikut dio lah, ha, jam. Mu jange mapuh jugo kalu gini ni. Tak mapuh ikut dio. Mati mati. Kalu budok tu mati, kito pun mati. Budok tu reboh kiri, kito reboh kane. Kujam doh gini, ikut dio. Ha, jadi kejak gitu pegange kito. Tapi kito pun ado syarak dio, demo letok syarak doh. Syarak lagu mano? Syarak gino. Syarak kalu baso budok tu berubat sia. Ha, ha, ha. Kalu baso budok tu berubat tak sia, demo bunuh budok tu, kerak tekok kali nge kito-kito. Pah kalu baso budok tu berubat nok demo sia. Kito nok wi duit, nok wi mah perok, ikut dio nok. Ai, tak jadi demo sekadar tu tak soh. Nok berak lek kito, kelo ke, nok congek sebeloh tu. Kalu lek kito ni mati lah. Patut keno azab, dah keno sekso, dah tambak jambe ca, jambe telago tu teruk doh. Ha? Apo mu nok lagu mano? Kito pun nok letok syarak jugo. Pah kalu baso berubat sia, ha, nok mu gapo? Ha? Mu keno tinggal daripado kerisi mah, kerisi perok, kerisi takhto kerajae, keno taba dio naik jadi rajo maku negeri. Ha, ikutlah kalu setaro tu. Asalkan anok aku sia, tapi kalu tak sia, aku kerak tekok mu. Kerak tekok gi kamu berok lah kubur ku, kujam. Ah, teruk lah aku. Sekat kerak tekok mati je, hinggo, tak apo demo gi berok. Ikut dio lah, belah. Aku kejak duk situ doh pegange. Pah tu wi dio jadi rajo sajo lah. Apo nok apo lagi? Ai, pah kito. Tu baru budok tu, pah kito ni hak mati peri ni. Jugo belake demo ni kalu berubat tak hinggo mati pah kito. Pah kalu berubat hinggo budok tu buleh jadi rajo pah kito. Pah mu nok namo nok jadi rajo, nok menyatok tak kerisi lekak ke cungak todong ni. Aku tak nok jadi rajo. Apo mu nok apo? Gini lah seni. Aku nok mudoh-mudoh. Kalu baso budok tu, ha, berubat anok, ha, dari tu aku hinggo, ha, dari tu aku keno semoh kito tigo kali. Keno apo? Keno semoh kito tigo kali. Keno sujud kito. Sanggup lah dari tu aku ambo. Idak hinggo apo jamin, kalu turut kito berubat tak hinggo. Datuk ni duk kecek buat gitu perangai mek loh duk tahu doh. Oghe dio tak ado oghe nok gamuk, dio nok tulung gu dio jugo. Bakali anok beranok oghe waroh pok dio make budok tu. Sabab dio saye sangat, kito gi cuwoh nasi dio kutik boh bekah suk tak ado roh, boh lepurong dah pise wi make. Mek loh ni. Ha, kalu gitu tak apo mek loh, aku sanggup, aku nok sujud mu. Asal wi berubat sia. Tapi kalu tak sia, bunuh kito tak apo, kito jang. Ha, dio ambik dio mari jugo lalu gini mek loh. Oh, tak baik kata. Alah, terimo lah, terimo burung. Ado lagi. Galok tak ado berhenti beradu jugo gini. Mari lah, Mek. Ha. Mari, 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 mari. Tak sama saya, Mek. Ha. Sama saya, Mek. Saya kenal, Mek. Saya depan lah. Gini nampak puncak. Saya takut, Mek. Saya takut. Lamo bawa takut pakai ini, Mek. Mati ni buku ni ni. Tok soh takut lah ini. Ambo buke takut mati. Pucak kan tak dok make berapo hari doh, tak dok temu denge bare make, tak dok buleh minum air. Weh, terlupo. Kamu takut doh. Apo pucak? Ha, lagu mano berubat-berubat lah doh, nok berubat sia ke? Bangak-bangak jugo lalu hari ni aku duk nanti nok bunuh. Alah. Ai, sedak. Duk nanti nok bunuh. Mu kerak tekok 7 hari pun aku tak mau mati, tak mati dio, tak ambik nyawo deh. Aku hidup kaseng kato dio bunuh mati. Pah nok wak lah no, Mek? Pah mano ore sakit ini. Ore sakit? Benar jugo. Ha, mano? Anok dan aku, mak cik. Duduk dale istano. Ha, keno masuk gi berubat dale. Gi lah jugo lalu, mu pun keno masuk gi jago jugo lalu hari ni dah ye. Mari, Mek. Oh, tapi janji keno jadi janji dah. Janji ye jugo lalu hari ni tetap jadi janji. Mari, Mek. Oh, sabar saya. Ha. Gi, Mek. Gi tengok lah jugo lalu hari ni dah ye. Lamo dio buat gano-gano gak anok kito, nok kato gano, dio takut ado dende, kito duk tambak dio jame ca, jame telago, duk hino dio lamo. Oh, tok soh bose lah, dio nok wak gano sangat lalu askar kito keliling duk jago. Wak gano, Mek? Mak cik? Oh, Mak cik. Mak cik. Wak gano, Mek? Ni gi cari lah pasu-pasu ko gapo mari. Nok pasu, Mek? Nah, jugo gini. Nok salah no, Mek? Ambik bobo pade lah jugo lalu hari ni, ambik air sejuk berah katik sikit. Oh, ngan berah apo, Mek Din? Nah, jugo. Apo guni, Mek? Boh. Nok wak gapo guni-guni tahu nampak tok rumoh mano, tahu mari teh berah keras guni, Mek, oh. Siap dok ni. Tipu berah keras tu kelik, ubat ore sekali hinggo tak hinggo apo, lucuk doh sebule nok beranak yo make. Tak tok bide lagi pun berah keras gate, Mek, oh. Ni teh guni ni. Apo lagi nak, Mek? Buh air sikit. Buh mano, Mek? Buh di patak pasu tu lah ini. Buh berah sikit. Buleh patak pasu ni, Mek? Oh, ya. Bilo lagi nok hinggo? Jange dio anok kan jugo lalu lilak, aku dok nanti nok kerak tekok. Buleh nanti kerak tekok lah, dok biar gaduh ngan dio, belah suku kito nok baco doa, tak leh. Wak gano, Mek? Nantilah jugo lalu nok ambik geligo. Oh, ado ngan geligo apo sampai kato budak ni, tusuk pucoh ha, tak royak kito itu sok was-was lah. Nok hinggo, nok hinggo, kamu ke doa sajo pakai geligo nak. Oh, molek geligo dio. Wak gano, Mek? Asoh lah ini geligo tu di patak pasu. Asoh geligo ni, Mek? Benar jugo. Oh, tak apo, Mek. Mari, ini tolok asoh wi, Mek. Oh, ikut dio, iyo tak dio apo. Oh, lamo pecoh pasu tu ini. Tak apo, nak wi banyok tu, wi air. Kuya sangat tu. Ha, asoh dah. Buleh dah, Mek, oh. Lah mano ni, wak ini ni? Buleh doh. Ha. Cari kapah lah ini. Napok dio sak ni tu tok kaba lagi, ngango mulut tok leh. Ambik kapah. Celuk air tu gi peroh di bibir dio. Wi dio sero kok menyerak gigi. Oh, tak apo lah, Mek, oh. Nasi ini nok wak. Oh, mulut tak terbuko doh. Kelebek-kelebek itu, Mek Din. Jadi tue tak kaba gak lah tu lah ini kalu tue duk kaba. Weh, kalu dio duk kaba tu biaso air yo buko sendiri dah. Apo ini duk kato? Tahu ini tu ya ini. Mek, ngapo? Ni, napok perik-perik mato dah ni. Ngaduk kerah kejung. Oh, perik mato. Ha. Tamboh gilo-gilo ini. Ha ni napok ngango dah mulut, Mek, oh. Ha. Buleh peroh dah, Mek, oh. Tak ni agak ketek-tek bibir mulut wi raso itu ya. Ni buleh ketek. Tengango dah, Mek, oh, mulut dio. Tengango dah, terbuko dah, terbuko dah. Napok lidoh dah lek-lek. Tindih lah lagi air geligo. Kok air kering ni, Mek, oh. Asoh semula, Mek Din. Benar jugo. Ha. Doh, ado dengan จังหวะ, ado dengan lagu, ado dengan ทำนอง. Tahu asal naik angin keno. Ya, diri bulu kok po. Hai. Lah ini. Ini. Ha? Okey. Kaba doh. Weh, buleh tutup doh. Ha, hei, sekat buleh tutup sajo dok, Mek. Apo gano ini? Buleh kecek apo lagi? Hak tutup ngan kecek, hak tulo yo ini. Ni napok ko nok gilo, ado ko sayuk. Mek jadi gapo ini? Lah, mujur lah, Mek, oh. Mek kaba kelik, Mek ledok. Lucuk dah mati. Mujur Mek tulung ini. Mek tidok itu siap dah lah ini. Wow, tak baik kata. Ha, sekali ni nak terjago lah. Wow, nu, anok kali tu aku, Mak Cai. Ah, lagu mano? Kaba dah buleh kecek, buleh tutup, bangun duk silo sambung lah. Anok kito ni, ha, sekali ngan bahu-bahu pun siap tu. Malah nok bahu panje. Dapat nok wisuk, nok hubung, dia mau minta. Begitu, ha. Sungguh ke dok ini. Oh, tak percayo kito tengok, ha. Habih kato, dah kito royak. Wow, wak azab sekso kok ore. Tu cubo tengok, ha. Doa ore keno azab sekso. Oh, doa ore keno nyanyo ni, ore terimo nok yak wi. Tak ado payoh liwat tubik ligok, sa, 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 sa. Pecoh patu teh. Tek dio menyerak gigi, yo budak tu kaba. Oh, geligo yo molek. สีชมพู. Bulak. Jadi gelibing-gelibing. Apo namo geligo yo? Ini baiklah jugo. Mai! Mai! Tu Jange teri jago mak. Yo, yo. Mek ledo doh, mek kaba doh, mek. Sabit kato anok ayoh kasih, anok ayoh saye mujur lah, mek. Ha, rama ke teriok kok mano tak tahu. Sekali ke rama, sekali ke kesing, ore kito ni, mek tak tahu apo keno bo doh. Mek weh, tubek mari dulu. Wi dio duk beraing duo beranok tu dulu. Kito wi yo rama, wi puah hati le anok yo kaba. Pasal lagi kito wi yo kesik pulok. Lagu mano doh ye? Ha. Yo janji nge kito. Kalu pasal kito perubak tak siak, yo nok bunuh mek, nok bunuh kali nge inek-inek. Ha? Kalu pasal perubak siak, daye wak janji nge dio, ine wak sarak nge dio. Ha, suruh letok mek ni lah. Marni ni jadi rajo. Nok nyetok tak kisi tak tahu dio. Lepah tu dio keno semboh ine. Oh, ine wak janji nge dio. Ha, sekali ni dio duk rama dulu. Yo mujur anok yo segak, anok yo kaba. Anok yo sembuh. Pasal lagi kito wi yo kesik pulok. Wi yo kesik ke anok. Dah lagi yo keno tinggal kisi doh. Yo keno semboh ine tak teruk. Yo keno semboh kito tak teruk berak. Pas siak daripado rajo ni, dio keno kecek wi betul, keno kecek wi benar, ore duk peringkat sah sepe, peringkat muktada bih. Gitu, nok bohong tak lain. Tok seko-seko nasib ore kito. Ambo ni tak dok harape doh, daye. Duk kato ke mati di jame ca, jame telago. Putuh aso doh sengoti. Ah, jange wak putuh aso itu, mek. Ore kito nasib ni kato geno. Sabit ado ore kito, mek, oh, baru ni. Yo nok terjun tek lah. Ha, gano, beng gerak. Nego gi nego mari kayo nge Sutan Tulo, kaba-kaba beng gerak nge Sutan Tulo. Pah, teko tu Cangli duk hidup. Yo naik atah cang 18 Cangli tu. Nok terjun turun. Pah. Ha? Bo yo jengok sipe nok terjun nok bunuh diri. Yo kato putuh aso doh, dio ni kacau duk tak dok pasal doh, beng gerak harto bendo, pah habih bini-bini pun demo. Pah, bo dio naik atah cang 18 Cangli tu, dio jengok nok terjun turun, tengok ore di bawoh tu duk decok disko. Ore di bawoh duk decok disko. Ha. Pah, tak jadi terjun. Oh, pasal dio lah di Cangli tu tepak disko. Tuju tepak disko tu tak apo lah, mek. Tapi hak terenyo ore duk decok di bawoh tu tange pun tak dok, kaki pun tak dok, kudung, mek, oh. Tange tak dok duo-duo. Tange tak dok duo-duo. Ha, tange tak dok duo-duo, kudung duk decok, geding, geding, geding. Duk dengar lagu dale kereto demo. Yo kato lah, aku ni kaki tange pun cukup. Kijo buleh lagi date. Ha? ตัดสินใจ nok bunuh diri wak putuh aso. Nu ore dek bawoh nu tange kudung keduo-duo, harak ado kaki sajo. Date duk decok, duk rama gedung-gedung. Yo lari turun gi. Lari turun gi. Ha, gi cari duk decok dek bawoh tak dok tange tu. Pah yo tanyo lah. Yo kato, "Hei, geno mung aku ni kiro kato tange pun ado cukup, kaki ado cukup. Ore cukup sore, buleh wak kijo, date mari. Ha, beraso nok bunuh diri. Pah mung tu, เศรษฐกิจ duk setaro ning Covid duk berage ni wak kijo tak leh, duit ประยุทธ์ tak sapa. Pah date geno mung duk decok napok rama." Yo kato, "Hei, be, sapo dio kato? Ha, duk decok tu lah, kudung tange tu." Yo kato, "Ambo buke duk decok disko. Hampa, napok mung duk locak-locak." Yo kato, "Buah molek, seremuk ketik butir. Lepah tu nok bue tak leh, tange tak dok. Yo keno locak nok wi jatuh." Lah, ini. Pelek-pelek yo, dio royak. Nok wi suko mek oto sayo wi duk kesik. Wow. Pah nok bue lagi nok ado tange tak dok. Yo keno locak nge nok wi seremuk jatuh. Ha, nok bue nge kaki tak sapa, nok jenggo di butir. Pelek-pelek ini. Ai, gini. Ai, geno hidup belah lamo duk rama. Lakoh je doh ni. Tak lagi mari nge Tok Nah. Terbaik eh. Kerja eh. Ha, lah mano weh, lagi tahu royak. Ha. Mano pisah, mano kerak tekok, mano kubur, mano kamuh isok. Tu duk menganying lah jugok lalu gini. Janji jadi janji tu, ore royak tau, mek. Dulu mek duk jame ca, jame telago, sekali ni mek semangat padi lah, mek. Wak baik lah, mek. Oh. Ha, ikut dio, demo nok pikir lah mano, demo nok kato geno. Tu duk hera demo, mek. Ha, demo nok kato nerako, nok kato maksiat, nok kato barah se. Ikut demo, mek. Oh, demo tak dok buleh boh kali. Demo tok panda kato gitu je. Ni bahaso dio. Tu lah ore dok kato telapih tok guru. Tok guru pun dio mengaji nok aja ore, mek. Oh, kito ore jahil ni kebong tok guru. Kalu lak samo kito ni getoh tok guru. Dio potong tah apo, tak potong tah kito. Gitu. Dari mau hidup tebah-tebah kat bukit tu pun wak kebong. Serupo nge tok guru dok ngaji pondok. Ini buleh aja kito, nok buleh kocak batin tu, mek. Oh. Jange teruk sangat ini, Covid, Covid. Ado teruk, oh, tengok lagi. Lepah Covid nok wi teruk lagi. Tahan, oi. Ha, sanggup kito? Hari ni kito nok turuk segalo-galo. Nok letok mek ni jadi rajo mari ni. Kito nok lagi si nok letok dio jadi rajo. Terimo kasih banyok jugo lalu mito maah. Sakelah kepado Marni dok azab sekso selamo maso tak seko-seko nok buleh tulung anok kito. Hari ni kito nok letok jadi rajo lah, belah lah. Ambo tak dok niat nok satu-satu karo. Buleh tulung samo sedaro makhluk kito tu pun satu untung doh. Tulung-menulung di atah bendo kebaike. Dio kato tu, ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Tu suruh kaca baco ayat dio tak dengar lah royak kulit. Keno baco ayat gi di masjid. Kalu ore suruh naik baco tepoh tak berani, keno ling ketah. Dio gamok kito ni tok pakai. Kito tok lalai, buke tok guru. Pasal ni dio pelek dio mau gaji siap doh tok kotek. Ya, hidup kacau. Lagi ni baiklah jugo. Kito nok tabar bilo maso kito meletak tengoh hari kito nok kenduri jugo lalu hari ni. Nok akak dan tabar mari ni untuk ucap terimo kasih tulung bantu menulung jugo lalu hari ni anok kito. Puteri Jago Mah dok sakit selamo maso jugo lalu hari ni tak dok bomo buleh berubat selain daripado Marni. Yalah, terimo kasih nok letak rajo pun janji nge kito lah, no. Deh lah dulu. Nyo gaduh. Mano Covid-Covid lamo wak mano kat situ, tak ado semoh ku. Lekat hute tu, kito temu nge Maho Kuaso tu. Keno bayar dulu tu. Lamo dio wak sakok. Hari ni aku nok semoh lah. Semoh, ha. Deh lah dulu. Kalu dari tuanku jugo lalu hari ni nok tabar ambo jadi rajo serto nok kenduri. Ado lah ambo nok mitok sikit lagi, tapi tok banyok. Banyok pun tak po jugo lalu hari ni. Kito nok turuk segalo-galo, yo tok yo pun kito tesa doh perkaro hok lepah mari. Ha, bo buleh tesa. Pade! Kacau jugo. Ha, nok kasa doh tu aku. Habih kato. Hari ni nok gapo royak? Kalu apobilo nok kenduri, yo jugo lalu hari ni. Ambo nok mitok sekaro, tulung padoh ore hok kak tuo-tuo, umur 50 naik ke atah. Ha, cubo tengok hak kito. Jadi rajo cerdik tak ado apo. Kami tinggi tu pado hak tuo-tuo umur 50 naik ke atah tu, kalu lauk pun tak karak. Nok mamoh daging tak leh, gigi tak tahu. Sembelih seko pun tak habih. Nok meleter. Oh, liar sungguh budok ni habih kato. Buke gitu ini. Apo? Kalu bahaso pado hok mudo-mudo tok setuh denge beyoh, pa beyoh gaik lamo, pa dio tu ore umur peringkat tuo. Kalu kito pado hok mudo sajo tok temu denge beyoh ambo. Wow, tak lupo ketuk laki dio hai. Setaro mano lu beyoh dio ni jangok hai. Denge sorang jangok anu hai. Tapi tok ingat deh. Ore Allah duit pun tok sek, ore tukar nge setano pun tak moh jadi permaisuri rajo lagi pun tak sanggup. Jangok tok jangok, tapi temu nok royak tok leh. Kalu ini tengok jamin ini pun kene ke beyoh ambo. Podi mek no. Beyoh ambo, ha. Podi dio, tekok belok, palo besa. Woh, hak belake bokok palo besa tak kato kemaik lah. Kalu keno ke ine pun ingat lamo, mek oh. Belake bokok palo besa. Woh, negro. Bunuh ini. Buleh lah jugo kalu nok suruh pado hak tuo-tuo. Umur 50 naik ke atah nah, 50 naik ke atah. Ha, kalu sebalah tu tiado mengapo lah jugo masuk seni. Make kenye tido jugo, mandi basoh lah jugo lalu hari ni Marni. Marilah ini. Wai. Tido tak nero, mandi tak basoh ni kalu duk lagu ni ni. Ha, jano lagi. Deh lah dulu. Kito tido tak nyelero ni kalu suruh kito tido gini. Apo? Janji.